PDP pen bokajan atawar piang bong ahir ing tangrak pen hemkong longso kacetong. Kedam tang phai kuni ni phai siar ni arni kang sampor phai ke thomra minit thom kebab por Borjan constituency ke parlo hanse rong lapen lekthea rong adak towar pi adu ke kalong ehum dipupen kewang bom Wagoner registration number AS09B 3363 hemkong longso ke paprapik ajok ehum sarihajan pen kewang bom Innova Agari registration number AS09H 2508 ahem kong longso apan patong rai Innova along kacit hap atung ke thang thelang alang lihem isi pensi mondir pensi kewang pusi nang pachini dong bonda dipu pen kewang bom Wagoner abangke inut ahiring tangrak pen areng hu solo tong sekot pen bokajan hospital along auto pensi sekelangan kon kadu kawe alam dilai raikom sakia tungsi bangso putat cepari deng pondo bokajan pen Lawrence Lekte Lutiki Minios Karbiangla